Prusiyas'tan herkese selamlar. Bu videoda demonte şöminemizin ısı performansını görüyorsunuz. İç haznede sıcaklık 168 dereceye kadar çıkarken güçlü yalıtım sayesinde dış yüzey 24 derece yani oda sıcaklığına kadar düşüyor. Menfez bölümünde sıcaklık 70 dereceye kadar yükselip boru kısmına geldiğimizde 40 derece seviyelerine kadar geriliyor. Demonte şömine güvenli, hızlı ve kolay kurulum avantajıyla sizlerle. Detaylı bilgi için bize ulaşabilirsiniz.